Inmh tá míad chun ceach corpoideachas dhéanamh bunaithe Scileanna peile. Ach dús a fáistí ní mór dúinn taobh a dhéanamh. Sar na mrinn tú aon sport is mithid dit taobh a dhéanamh. Dús tá míad chun na lábha a chur amach agus na glúine a chur in arda cóthard agus is féidir linn feadh 10 second seo linn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Duine sin faoi srí, níl an táim goin inmh, ach duine sin faoi srí sa bhaile. An sin, anois tá míad chun dul ar gogada. Té síos faoi dhé. A 1, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6, a 7, a 8, a 9, agus a 10. Whew! Tá beag na cata anois. So tá bra te anois, agus anois is féidirlim tuairt faoi Scileanna peile a thaispeántaíomh. An céad scial ná an fiocas suas. Mar sin, chur mbeadh líoróras mo chóir amach, agus tá 3 faointe leis an beocas suas. An céad ceann ná de lámh a chur os cór na líoróide, de chos chlé sa chás seo a chur taobh leis an líoróid, agus kick tapig a dhéanamh isteach chuig de lámha. Breithnig an seo. Chos chlé, lámh os cór na líoróide, agus isteach. Aon rud a dhéanann tú cleachta le a chos yes, den le a chos clé com maithe. Ní bheocha is agus caitheanna bheoch sé ag teastáil. Chos yes, taobh leis an líoróid, lámh os cór na líoróide, agus kick tapig isteach le lámh. Nuair a dhéanann tú cleachta sin, déanaíocht é dhéanamh níos tapúla, is níos tapúla. Féchann seo, ceann an tapig. Dírithe isteach sa lámh. De réir a chéile a róig sé I bhfad níos fearr. An céad scial eile ná an solo. An solo déanann tú agus tú ag taistil leis an líoróid. Tá cuma cosúil le seo. Anois má tá an líoróid ag casa idir shró mar seo, tuigeann tú go bhfuil 10 solo déanta agat. Mar sin na pointí ólais. Chur an líoróid amach os de chóir, scaoil leis, agus déan kick beag, agus tuigh sí ar eisciút. Arís, aon rud a dhéanann tú le a chos yes, den le a chos cléthe. Oop, bhí an ceann sin cur. Agus an sin, leanart ag cleachta. Tá dúchlána gom díobh. Déan yes, chlé, yes, chlé, yes, chlé é. Buinnig me sé trí las. Yes, chlé, yes, chlé, yes, chlé. Braham go láidir gur bí mo chos clé an ceann is lige, agus is mór an trúin nach nearna mé cleachta nuair a bhí mé níos óige. Ach, tá fósá gleachta agus tá sé antáchtach go ninninn sibh sé cleachta bhór gos yes agus bhór gos clé. Anois, déanamid síne chun fuarú síos. Is féidir dul ar gogada arís mar seo, cumad feadh cúpla secondé agus ordig. Lámha in orda, cas yes, cas clé, té lár, agus íslig. Cumad feadh cúpla secondé, seas, ordig de lámha, cas yes, agus chlé, agus suamhnig. Gynnair I libh lena ceachta na peile a charda.